guys, maupay nga gab-i. Adi, nagluluto ako hin akon pagkaon yana nga panihapon, oh. Aton akon bulad, tapos adi, unique ini akon pagkaon. Diyan la kamo makita hini nga an bulad, hinaluan hin luto. Kay amo man ini pagkaon ng pobre, oh. Akon ini gin-fry, tapos an luto, ginahalo ko didi. Kay para unique. So, ako man la nakaon. Oops. Amo la ito, oh. Pagkaon ng pobre, oh. Ha akon la kamo makita hini pagkaon hini, bagan, pagkaon ng baboy. Oops. Ito, kita mo, oh. An bulad, ginhalo dan luto. Tapos, pagkaon na. Oo. Oh, prito-prito, oh. Iya, ako la kamo makita hini nga pagkaon. Yana la. Butang kon asin para may rasa. Oh, asin. Gamay la nga asin. Pagkaon ini ng pobre. Kay kon dato ini, diri ini masusugad ini. Oh. Try na ako. Tama, pagkaon ng pobre. Dali la ini. Pagkaon ng pobre. Tapos, while I'm waiting maluto ito, akon adi ikadi. Butangan ko hin tubig para niya paglimpyo ko, diri makuri. Ito. Ay, may tubig na ngay-an. Yes! Yung may grill. Ito, yung among grill ko, may awas na. Ito. Hugas ito. Yan. Kaya para niyan, diri ako makurian. Ito. Pero while nga nagpaawas akon tubig, sandlagon ko din akon para unong pagkaon. Yana la kamo nakita nga may tao nga an bulad ginhalo daw may pananlab. Kaya naman, unique lagi. Bag-o nga, kuan, style para unique. Makita ha mga tao nga, "Uy, iba iton iya style nga iya pagkaon, oh, bulad. Ginhalo may, kuan, may fried rice." Anong rasa? Sige la. Marasa ito ha akon. Ha iba, diri ito marasa. Labi na kon mga dato-dato, diri ito makaramdam hin rasa. Ako, ramdam ko marasa, diri ramdam ko nga marasa an akon ginkakaon kay pobre ako. Didto ngani ha ibang bansa. Nag-abroad ako. Sus, an amon ba pagkaon, bubutang pa namon didto ha may urukan para la kay makakaon. Tapos, alas 3 hin kagahon, namata ako. Kay para mag-start na han trabaho. Sus, makapoy gad magtrabaho ha ibang bansa. Kay you have to wake up early to do your work. Then, para pa deskanso.